Уый зӕрхорз нарт телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн ацы бонмӕ? Ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Джиуӕргуыба, куыд ӕй нысан кӕнынц не мбӕстӕгтӕ? Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн нӕ горӕты байгом ӕвзонг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирӕйы куыстыты равдыст. Доныртыккӕгӕм ноябры 1989 азы нӕ фӕсивӕд фыццаг хатт ӕргомӕй ралӕууыдысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Афтӕ райдыдта Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ныхмӕлӕуд. Ацы бон кӕд махӕн трагикон бон у, уӕддӕр ӕй нысан кӕнӕм, куыд нӕ адӕмы иудзинады бон, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы алы къуымты уагъд фӕцӕуынц цытджын мадзӕлттӕ. Ӕрӕввахс кӕны нӕ адӕмы царды нысаниуӕгджындӕр бонтӕй сӕ иу хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Уыцы бон уыдис националон-шовинистон Гуырдзыстоны ныхмӕ нӕ тохы райдианы бон. Уӕд ирон адӕм стырӕй-чысылӕй ӕрбаиу сты ӕмӕ систы хъӕбатырдзинады символтӕ. Цхинвалы цӕрджытӕ хорз хъуыды кӕнынц 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь. Уыцы бон райсомӕй горӕтмӕ ӕрбахизӕны Тъекъы цалдӕр мин адӕймаджы ныхмӕ ӕрлӕууыдысты нӕ лӕппутӕ. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ равдыстой ӕрмӕст хъӕбатырдзинад нӕ, фӕлӕ ма ныфсхастдзинад знаджы раз. Ӕрвылаз дӕр Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕуынц ацы бонмӕ ӕрӕмныхгонд мадзӕлттӕ. 21 ноября в Республиканской юношеской библиотеке пройдет цикл мероприятий, посвященный Дню мужества и народного единства. Это конкурс детского рисунка, конкурс выразительного чтения патриотических стихов и встреча читателей библиотеки с участниками событий 23 ноября 1989 года. 22 ноября в 10 часов в Республиканской юношеской библиотеке состоится открытие книжно-иллюстрационной выставки, а в 14.00 в Республиканской библиотеке имени Анахарсиса пройдет круглый стол на тему начала национально-освободительного движения Южной Осетии. 22 числа в 6 вечера состоится показ спектакля «Последний свидетель» в Госдрамтеатре. Дыууын ноябры уагъд ӕрцӕудзӕн патриотикон зарджыты бӕрӕгбонон концерт. 23 числа в Госдрамтеатре в 6 часов состоится концерт патриотической песни, где выступят любимые звезды нашей юго-осетинской эстрады. Концерт будет бесплатным, то есть вход свободный, поэтому мы приглашаем всех жителей. Растдӕр ацы стыр хъайтардзинады фӕрцы абон махӕн ис уыцы хъайтар лӕппуты ӕрхъуыды кӕныны фадат, кӕцытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фӕлтӕртӕ цӕрой хӕдбарӕй сӕхи зӕххыл. Уыцы хъайтар лӕппутӕ адӕмы зӕрдӕты байтыдтой уӕлахиз ӕмӕ сӕрибардзинадмӕ стыр ныфс ӕмӕ ӕрбаиу кодтой республикӕйы хъахъхъӕнджыты. Четкоты Регина, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Джиуӕргуыба ӕмӕ йӕ фӕнысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Ацы бонты не мбӕстӕгтӕ фӕкувынц Стыр Хуыцау ӕмӕ Уастырджимӕ. Уырны сӕ Джиуӕргуыбайы бонтӕ сын кӕй уыдзысты амонд ӕмӕ фарнхӕссӕг. Нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр бафӕдзӕхста йӕхи ӕмӕ йе ввахс адӕмы. Ирыстоны нысан цӕуынц Джиаргуыбайы бонтӕ. Ацы кадджын бӕрӕгбон у ирон адӕмы монон-культурон царды ахсджиаг цау. Ацы бонтӕ райдайынц ноябры ӕмӕ ӕртыккаг хуыцаубоны ӕмӕ фӕнысан кӕнынц къуырийы дӕргъы. Ирон адӕм фӕкувынц Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Джиуӕргуыбайы къуыритӕ ӕмӕ Джиуӕргуыбайы бонмӕ Уастырджийы бонтӕ. Хӕудоны сты иуылдӕр иумиаг, ӕрмӕстдӕр ирон адӕмӕн ӕвси иу бон вӕййы иумиаг, иннӕ суары бон та хицӕнтӕй аразынц алы хъӕу дӕр. Фӕлӕ Джиуӕргуыбайы бон аразынц иумиагӕй. Уастырджы бон та аразынц хасафонмӕ Джиуӕргуыбайы бонтӕ, уымӕн ӕмӕ иу сӕ куыстытӕ фесты, хохбӕсты иуылдӕр куыстой, хъӕды куыст кодтой, зӕххы куыст кодтой, къартъофы куыст, най кӕнӕны мӕй. Мӕ-иу сӕ куыстытӕ в основном фесты хосафонмӕ. Мӕ-иу сӕмӕй аулӕфыдаиккой, мӕ-иу баулӕфыдысты, уый тыххӕй хосы бӕрӕгбон арӕзтой еры. Ноябрӕн фӕстаг хуыцаубоны размӕ хуыцаубоны хъуамӕ сарӕзтаиккой Джиуӕргуыбо. Мӕ дыккаг боны та къуырисӕры та Уастырджи сӕмӕй йе рвитӕн бон декабры мӕймӕ ма ахызтаид. Фӕлӕ уыдаид ӕрмӕстдӕр ноябры. Нӕ адӕмы царды бирӕ кадджын бӕрӕгбонтӕ ис, фӕкувынц дзуӕрттӕм, фӕлӕ сын уӕлдай кады бынаты ис фӕндагонтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгты бардуаг Уастырджи. Джиаргуыбайы бӕрӕгбон райдайы кусарт акӕнынӕй. Хуыцаубоны нӕлгоймӕгтӕ аргӕвдынц гал кӕнӕ та фыс. Бӕрӕгбонон фынгыл ма ӕнӕмӕнгӕй вӕййы ӕртӕ цыхтӕй конд уӕливыхы. Гал ӕнӕхъӕн снывонд кодтой Хуыцауӕн, уӕд-иу ӕй ӕргӕвстой абон, хуыцаубон боны. Мӕ-иу фӕбадтысты, фӕминас-иу кодтой, фӕкуывтой-иу Хуыцаумӕ дӕр, Уастырджи дӕр ӕмӕ Арраммӕ дӕр. Кӕн ма-иу джохӕнтӕ дӕр уыди, мӕ-иу ӕнӕхъӕн хъӕу нӕ, фӕлӕ-иу хӕзарӕн йӕхицӕн дӕр уыд нывонд, хӕзарӕн. Мӕ-иу хӕудон дӕр ӕргӕвстой, мӕ-иу ӕрхуыдтой, ӕмӕ-иу сын фӕкуывтой, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Мӕуи уыди хуыцаубон боны. Къуырисӕры ӕхсӕвы та ирон бинонтӕ аразынц Уастырджийы, хонынц ма йӕ лӕгты ӕхсӕв дӕр. Хӕдзары хистӕр скувы нырма Хуыцаумӕ, уый фӕстӕ та Уастырджимӕ. Стыр дзуӕрттӕй фӕкурынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад. Кусарт кодтой алы мӕгуыр хӕдзар дӕр хъуамӕ изӕры акусарт кодтаид Уастырджиты ӕхсӕвы. Фӕлӕ сӕ бонӕй нӕ кусарт кодтой, хуыцаубоны кӕй ӕргӕвстой, уый бон ӕргӕвстой. Фӕлӕ Уастырджиты тыххӕй кӕй ӕргӕвстой, уый та изӕр ӕргӕвстой, хӕрзизӕрӕй. Хӕрзизӕрӕй ӕргӕвстой ӕмӕ йӕ куыд ӕргӕвстой, значит, ӕргӕвстой йӕ. Куы рталынг и хевӕд, кувинӕгтӕ скодтой. Ӕмӕ Уастырджийӕн уыди кувӕндон нӕхи сур, ӕз нӕхи хъӕу кой кӕнын. Нӕхицӕй цъус дӕр уыд, уым ӕртӕ бӕлас уыди, мӕ аудон быны Уастырджи кувӕн бон уыди бынат. Мӕ-иу скодтой кувинӕгтӕ алы хӕдзар дӕр. Мӕ хӕдзары хистӕр нӕ сыди уырдӕм, изӕрыгон куы баталынг адӕм сыдысты. Мӕ хӕдзары хистӕр нӕ сыди, фӕлӕ-иу хӕдзары бинонтӕй афтӕ хъом чи уыди, кувинаг та хӕссам скувой, уым хӕуи арвыстой. Мӕ уым фӕбадтысты нӕхъӕн хъӕуы хӕдзарӕй дӕр иу чидӕр ацыди, чи зоны, исчи дыууӕ дӕр арвыста, фӕлӕ фылдӕр сыдысты иугӕйттӕй. Мӕ иуӕн фӕкуывтой Уастырджийӕн, ӕхсӕвы. Сты иу уым фӕкуывтой, мӕ цалынмӕ уыдон сыдысты, уӕдмӕ-иу кусартӕй хӕдзары дӕр сфыхтой, кӕрдзынтӕ скодтой, цырӕгътӕ ссыгътой, мӕ-иу хӕдзары хистӕр уым дӕр куывта, мӕ-иу бинонтӕ та уым бадтысты. Мӕ-иу стӕй уыдон куы ӕрбацыдысты, уӕд-иу скувинӕгтӕй дӕр скуывтой. Ацы бонты ма ирон адӕм фӕцӕуынц Джеры дзуармӕ, кӕцы нывонд у Уастырджийӕн. Рагӕй фӕстӕмӕ Джиаргуыбайы бонтӕ ирон адӕмы царды уыдысты иуыл ахсджиагдӕр ӕмӕ фарнхӕссӕгдӕр. Абоны бон дӕр нымад цӕуы афтӕ. Адӕмы уырны, Джиаргуыбайы бонтӕ сын кӕй ӕрхӕсдзысты циндзинад ӕмӕ фарн. Биазырты Стелла Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн. Паддзахадон университеты равдыстыты залы уыд ӕвзонг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирайы нывты равдыст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Лирайы куыстытӕн аргъгӕнӕг уыдзысты Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕ дӕр. Равдыст хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта науӕдзхӕссӕг Плиты Янӕйыл дӕр. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгон у мӕ фыццаг равдыст уагъд кӕй цӕуы мӕ райгуырӕн зӕххыл, зӕгъы Ӕлборты Лира. Стыр нысаниуӕг ис ӕвзонг курдиӕтты архайдӕн ӕмбӕлон аргъ куы фӕцӕуы, уӕлдайдӕр та аивады фӕдыздӕхӕны. Абоны презентаци Ӕлборты Лирайӕн у фыццаг ӕмӕ йын уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдыстыты залы. Лирайы куыстыты феныны фадат уыдзӕнис Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын нывгӕнджытӕн баххуыс кӕнын у культурӕйы министрады разылӕууӕг хӕстӕй сӕ иу. Ӕхсызгон у Ирыстоны сфӕлдыстады сӕрмагондӕй нывгӕныны аивады кӕй фӕзынын байдауы ног нӕмттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, лирайӕн, Борты лирайӕн ис стыр фидӕн куыд нывгӕнӕгӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ аразы тынг ныфсджынӕй, тынг уӕндонӕй ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй тынг хъӕздыгӕй ӕмӕ алыварсонӕй. Бирӕ нӕм ис ныртӕккӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕ, кӕстӕн ис стыр фидӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Саулохты Георги дӕр, Кокойты Мария дӕр, Дзигойты Галина дӕр, Дыгъуызты Мария дӕр ноджы сӕ бирӕ ис ранымайгӕ. Ӕлборты Лирайы куыстытӕ феныны фадат не мбӕстӕгтӕн уыдзӕнис ӕрвылбон дӕр дыууӕ къуырийы дӕргъы. Ӕвзонг нывгӕнӕг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый нывтӕ ӕмбырд кӕнын райдыдта 6 азы размӕ, кӕцыдӕртӕ та бацӕттӕ ӕрцыдысты абоны равдыстмӕ. Сегодня у нас событие. У нас представляется в нашем художественном выставочном зале молодой художник Лира Алборова. День, когда я с ней познакомился, до этого я не был знаком ни с ее творчеством, ни с ней, как с человеком. Она мне понравилась. Потом я внимательнее Начал изучать и через интернет, и потом, когда картины были выставлены, ее работы, они мне понравились. Особенно мне понравилась работа «Олимпия». Вот там она была интересная работа. Лира архайы абстрактон импрессионизмы жанры. Уый хицӕн кӕны ирд хуызтӕй ӕмӕ иууыл тынгдӕр цымыдис кӕны ӕвзонг фӕлтӕры. Ну, самые первые картины были написаны, наверное, в момент, когда я училась еще. С тех пор тоже сохранились какие-то, но я их не привезла. А здесь прям с 2016 года, 2018 и вот по сегодняшний день. И да, есть картины, которые я писала специально к этой выставке. Это «Любимый город», «Один день в горах», «Олимпия». Равдыст уагъд ӕрцыд культурӕйы министрады финансон ӕххуысӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕвзонг нывгӕнӕджы куыстыты равдыст ма организацигонд ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйы дӕр. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ивындзинӕдтӕ Мегафоны лӕггӕдтӕй пайда кӕныны хъуыддаджы фӕхуымӕтӕгдӕргонд лӕггӕдтӕ ӕвӕрццагӕй бандавдзысты не мбӕстӕгтыл дӕр. Уыдонӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ пайда кӕныны фадат уыдзӕнис дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Банысан ӕрцыд, уый тыххӕй реализаци кӕй цӕуы сӕрмагонд проект «Мобилон офис». 2002 ӕртыккӕгӕм азы январы мӕйӕ Мегафон Хуссар Ирыстон ӕруромдзӕн иумиаг картӕтӕй ӕхца фидыны процесс. Уымӕ гӕсгӕ нал уыдзӕн гӕнӕн телефоны баланс фӕфылдӕр кӕнын, интернет ӕмӕ бастдзинады лӕггӕдтӕ бафидын. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл бастдзинады оператортӕ нал пайда кӕнынц ацы лӕггӕдтӕй. Уыдон нымӕцы Мегафон дӕр. Адӕм ӕвзарынц ӕнцондӕр ӕмӕ актуалондӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнын. Два года назад мы произвели последнюю закупку единых карт оплаты. В наличии остались только карты номиналом 500 рублей, которые пользуются спросом только у определенной аудитории наших абонентов. И в связи с ситуацией мы планируем полностью их израсходовать до конца 2022 года. Ныртӕккӕ телефонты ӕхца бавӕрыны иууыл ӕнцондӕр фадӕттӕй сӕ иу Сбербанк онлайн-приложение. Абоненттӕн уавӕртӕ саразыны тыххӕй районтӕ ӕмӕ горӕтты кусынц офистӕ. Ӕвӕрд ӕрцыдысты бирӕнымӕц терминалтӕ дӕр. Нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты ӕмӕ районты цы ӕмбӕстӕгтӕ цӕры, уыдон тыххӕй та реализаци цӕуы сӕрмагонд проект «Мобилон офис». Районты сӕргълӕуджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ Мегафоны специалисттӕ цӕудзысты хъӕутӕм ӕмӕ компанийы цы лӕггӕдтӕ ис, уыдон ӕххӕст кӕндзысты ӕмбӕстӕгтӕн. Это активация услуг, пополнение счета, подключение тарифов. В том числе мы таким образом собираем обратную связь от людей в районах о качестве нашей сети, что помогает нам прилагать все усилия, чтобы делать ее лучше. Бежанты Заринӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй компанийы специалисттӕ ӕмбӕстӕгты куырдиӕттӕм гӕсгӕ районтӕм цӕудзысты оперативонӕй. Тедеты Роза, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Вокалон конкурс «Зарӕг» ӕрӕмбырд кодта зарынмӕ ӕвзыгъд фӕсивӕды нӕ республикӕйы алы районтӕй. Ныртӕккӕ йӕ хайадисджытӕн уагъд цӕуынц репетицитӕ. Музыкӕйы дӕсны кусджытӕ сывӕллӕттӕн амонынц зарӕджы ӕууӕлтӕ ӕмӕ сын ӕргом кӕнынц сӕ сфӕлдыстадон потенциал. Сӕ курдиатӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Райсом раджы фистӕн грогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕсис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Музыкалон проект «Зарӕг» дарддӕр уагъд цӕуынц репетицитӕ. Дыууӕдӕс зарӕггӕнӕгӕн разӕй нырма ис бирӕ куыст. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы сывӕллӕттӕн сӕ хъӕлӕс ӕвӕрынмӕ ӕмӕ сын иуварс цӕуынц сӕ рӕдыдтӕ. Финалмӕ ахиздзысты ӕртӕ конкурсанты, фӕлӕ уӕлахиздзау уыдонӕй суыдзӕнис ӕрмӕстдӕр сӕ иу. Хъӕлдзӕгӕй мӕ бон у зӕгъын, мӕ дуэттимӕ мӕнӕн фенчондӕр ис кусын. Уый тыххӕй мӕ джыбоздзод ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон тынг хорз хъусын чи интонаци. Сӕйраг тынг дзӕбӕх хонч фонограммӕты, куыд райдайы, срӕнхъумӕ райдайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уый размӕ плюстимӕ бирӕ фӕкусын байдайӕм, нотатӕ дӕр сисын байдайӕм, инструментмӕ дӕр фӕкусӕм, ӕмӕ стӕй слӕвынчмӕ куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ райдайӕм кусын. Проекты хайадисджытӕ алы фиппаинагмӕ дӕр сӕ хъус дарынц лӕмбынӕг, кусынц сӕ рӕдыдтыл ӕмӕ ӕргом кӕнынц сӕ сфӕлдыстадон потенциал. Уыцы проектӕй мах нӕхицӕн райстам ног зонындзинӕдтӕ. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр академический стиль. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕйыл куы дзурӕм, уӕд иудар хъусын чи эстрадный зарджытӕм, фӕлӕ мӕнӕн чумдӕр академическийтӕ узарын. Ашы проект мӕнӕн дӕр бирӕ зондзинӕдтӕ радта ма онлайн дӕр. Ӕмӕ стыр бузныг организатортӕн. Махӕй зонӕм ӕмӕ финалмӕ иуылдӕр нӕхизыстӕм ӕмӕ сӕттӕстӕм уыцы эмоциятӕм. Проект уагъд цӕуы культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Реализацийӕ кӕны кинокомпани «Алом-фильм», паддзахадон телерадиокомпани «Иры фӕзуаты» Бестауты Юлия ӕмӕ Мамиты Григорийы къухдариуӕгадӕй. Цоциты Марианна, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууӕндыккӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 6 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.